Finalisando, lo mi kier a un biaha mas enfoca riba Aruba y e desaroyonan positivo cu nos tin na Aruba. Aruba ta den recuperacion. Nos turismo ta bayendo bon, nos economia ta bayendo bon, finanzas publico di nos pais ta bayendo bon, nos desempleo a baha, nos inflacion a baha. Y awor cu nos a crea espacio financiero, nos por duna alivio. Awe nos Minister di Finanzas a duna un anuncio importante cu ta bay aumenta e entrada di pensionadonan un biaha mas. Siman pasa empleadonan publico por a haya un aumento di entrada door di indexering. Nos no a realisa tur e metanan ainda cu nos a propone nos mes, pero nos ta logrando si. 3 aña pasa e pueblo di Aruba a duna nos e confiansa pa nos saca Aruba for di crisis. Nos a haci'e. Pueblo di Aruba a duna nos e confiansa pa nos stabilisa nos pais despues di e crisis di Covid 19. Nos a haci'e. Pueblo di Aruba a pidi nos traha riba progreso di nos pais despues di stabilisa di e crisis. Y nos a haci'e y nos a crea progreso. Awor nos ta percurando pa e progreso aki por wordo traduci den prosperidad den cada hogar, den cada cartera di nos ciudadanonan. Esey ta nos meta principal awor akinan. Nos a priminti, nos no a logra realisa tur cos ainda, pero nos ta logrando si. Danki pa bo atencion, cu Dios bendiciona cada ciudadano di nos pais.